Zdravo, dragi roditelji i nastavnici! U okviru projekta Digitalni pristupi u specijalnom obrazovanju za unapređenje razvojne oblasti samopomoći uvest ćemo ovu aplikaciju. Prije instaliranja preporučujemo da pogledate video za kreiranje profila i otvaranje naloga. Otvorite Google Play. Ukucajte u pretraživaču Cleaning the House ili čišćenje kuće na srpskom jeziku. Pritisnite dugme Instaliraj. Pritisnite dugme Igrajte. Na početnom ekranu se pojavljuje slika medvjedića. Ukoliko kliknete na žutu ikonicu sa alatima u gornjem desnom uglu, otvaraju se postavke. Ovdje možete da uključite ili isključite muziku tokom igranja, da izaberete jedan od jezika. Ponuđeni jezici su engleski, njemački, brazilski, španski, francuski, italijanski, ruski i ukrajinski. Klikom na zelenu strelicu u gornjem levom uglu vraćate se na početni meni. Ukoliko kliknete na strelicu na sredini ekrana, počinje igra. Ovdje možete da birate. Na ekranu izlaze slike svih prostorija u kući koje su u neredu. Prvo ulazite u kuhinju. Ovdje možete da birate da li ćete da perete sudove, počistite sto, složite namirnicu u frižider, složite kuhinjski pribor. Za svaku aktivnost imate pomoć, strelicu, sjenke i znak da je gotovo. Klikom na strelicu u gornjem levom uglu vraćate se na početak igre. U levom uglu su tačkice koje označavaju prostorije i strelica čijim pomeranjem možete da menjate prostorije u kojoj se nalazite, a to su dnevna soba, dečija soba, radna soba, spavaća soba i potkrovlje. U svakoj prostoriji imate nekoliko zadataka čišćenja, slaganja ili pospremanja i neophodnu dodatnu pomoć kao u prvom zadatku, što omogućava djetetu da bude samostalno. Ovo je nova igrica u kojoj učimo dijete da čisti kuću, da sve bude lijepo i čisto. Igra je vrlo važna za sveobuhvatan razvoj djece. Ona pomaže u uspostavljanju osobina kao što su pažnja, svrsishodnost, razvijanje finih motoričkih veština, pomaže da se vaše dijete nauči kako da očisti svoju dečju prostoriju i kako da pomogne roditeljima oko kuće. Mana igrice jeste što se pojavljuju oglasi trećih lica tokom igranja.